l'attesa è perenne che cosa io cerco non so ma so che qualcosa mi manca l'attesa è perenne e da sempre io cerco chiedo e vado dovunque ho cercato e guardato mi restano solo le stelle commento ti resta di vivere ancora la condizione umana perché tu sei qui per superarla